Selamat malam, selamat datang dalam Prima Cup Tournament. Pada pertandingan kedua malam hari ini akan berhadapan Scott FC versus FC Christy. Scott FC dengan kostum berwarna hitam putih menurunkan susunan pemain sebagai berikut. Uta nomor punggung 9 bertindak sebagai kapten tim, Titan nomor punggung 4, David nomor punggung 7, Robert nomor punggung 8, Zelo nomor punggung 10, dengan pemain cadangan Kevin nomor punggung 5, Rio nomor punggung 6, manajer Sri. FC Christy dengan kostum berwarna orange menurunkan pemain sebagai berikut. Robin nomor punggung 1, Lawrence nomor punggung 44 bertindak sebagai kapten tim, Randy nomor punggung 77, Fano nomor punggung 11, Gerald nomor punggung 99, dengan pemain cadangan Mei nomor punggung 22, Joshua nomor punggung 55. Manajer Pep. Wasit dalam pertandingan pada saat ini, Bung Astan dibantu asisten wasit 1, Bung Selfie asisten wasit 2, Bung Evans asisten wasit 3, Bung Valdo. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, junjung tinggi sportivitas. Salam olahraga. Wasit bilang, "Awas." Kan harusnya nanti beta kasih kartu kuning. Iya, terus sampai menang. Iya. Oh. Baik. Titan, keras, Titan. Rawa. Ang itu. Sabantar sampe pagi, adi. Sabantar sampe pagi. Wih, wih, gitu dia, wih. Katawa mahal, ya? Yes. Tadi malam tuh, gua kemarin sampe jam bagitu. Gua mulai diajak telepon. Tadi kita pegang pinggang. Iya. Tahan, tahan pinggang. Adik lai. Balong, balong, balong jam, balong jam. 10 menit lagi. Ya, Ubed. Ya, dia baterai nama begitu. Tamang, tamang, tamang. Bagus banget, deh. Tangan. Dia kuat, kuat, kuat. Dia pung ekspresi itu tuh. Kuat. Oi. Kuat. Tembok palang itu kaya lawan apa tuh? Weh, mem. Hah, ambil dia, tamang. Jadi tatawa aja. Ih, panjang, eh. Belum panas, jadi semua masih. Breve, ya. Maju. Maju. Itu Obet kuat. Jangan lemah, balas. Oh. Dia kita tahu apa? Bogel. Bogel. Datang. Kuat dia. Kuat dia. Sabar, Adi, pintar. Pintar, Robert. Sama. Baru. Tenga, tenga, Dap. Lato-lato, eh. Ayo, ayo, ayo. Menang satu. Sama, sama. Pele dia sana. Angkat, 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 angkat. Farel. Salu pi sa, nai sa, salu nai. Nai tarus. Buka, buka. Angkat tadi. Pintar. Kalau Obet siapa bodoh? Siap, Titan. Bagus, bagus. Pelan, pelan, pelan. Kuat. Ya, kuat. Ayo, ayo, ayo. Baik. Bagitu. Mana suaranya? Bola dalam, bola dalam, bola dalam. Orang silang tadi. Orang Sambel. Orang Sambel. Oh! Oh! Bola sampai berapa sekarang? Au, tanah mana ni? Edi kuat yang dia, Edi. Obed, datang boleh, Obed. Obed. Robert. Jaga itu ini, jaga. Ambil napas, Obet. Siap, siap. Sudah. Pinggang juga baik. Datang tu 11 to, Bet. Tarus, Obet, main dia tarus. Tadi nggak boleh apa, sayang? Hah? Robert. Baik, Obi. Ambil, Ade. Itu paling slow mo. Tanding dengan Onde. Hei. Silang, silang, silang. Cepat. Ah, Titan. Robert, turun, Robert. Robert, tangan, tangan. David menang, David menang. Ah, maju. Titan silang. Sama deng Titan maju. Ya, aduh. Mana pantat? Aduh, kasih. Dia punya. Buktikan. Kalo lapangan bermain tu, Jen langsung pasang satu, kan harus. Robert, cepat, belakang tu. Dia langsung mau pas dengan ni. Kasih semangat ya. Ayo, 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 ayo. 100.000. Bagus yang ada utang. Utang. Besok mati serang. Ya, barang Kaka Jen beso ka Saparua. Ada apa di Saparua? Ayo. Oh, ya, buktikan. Ayo, ayo, ayo. Jangan, 100.000. Ayo. Ayo, ayo. Su tiga kali nih. Sudah tiga kali, kan? Ayo, teman, jago gabungan, teman. Ih, Roberto. Yo, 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 yo. Hei, hei. Aduh. Sabar, orang kontrol dolo. Tenang, orang kontrol. Tambah lagi, tambah lah. Kasih, kasih dong, kasih dong. Ah, laju. Ah, itu aja. Ayo, ayo, ayo. Datang. Ini orang batanya belakang. Ayo. Kawan nih. Belakang, belakang. Datang. Ayo, ayo, ayo. Jang tola dolo, Kak. Maju. Ayo. Sabar. Seng, kali ini gol, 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 gol. Gol. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Skot, keluar nomor punggung 8, Obed, masuk nomor punggung 5, Kevin. Tamang sini, tamang. Tamang, dudu sini. Obed, sini, Obed. Tadi malam sampe pagi to, itu jelas. Pelan, pelan. Kapan pagi lai. Ih, Obed tuh masuk dalam lapangan. Ah, mati. Kartu, ya. Dia masuk dalam lapangan. Bajalang masuk dalam lapangan. Wow. Gawang siapa sih ini? Naik. Anak kaki tuh lai. Seluma. Gol di situ. Blakang lawan, Salu, blakang. Kevin turun blakang dia. Blakang dong, Titan. Maju, maju, gol. Yeay. Hei, hei. Weh, badiri. Ah, itu yang batul. Penalti. Ah, gol, gol, gol. Sapa yang penalti? Gol. Aduh. Pelanggaran di kotak tuh. Badiri, badiri, badiri. Jang alasan. Dia menang, yang tinggi menang. Itu batul. Wasit masih jatuh. Ervin. Ayo. Tenang. Ervin, gol Ervin. Blakang lawan. Ade, bukan di atas. Balas bagitu saja sampe abis. Begitu ya, tarus. 11 tuh. Coba. Dong grogi samua, dong grogi samua. Nah, ini yang sadap. Edi di blakang dia. Blakang lawan. David blakang kosong. Dorong. Jalan, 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 jalan. Kasih. Dorong, dorong. Dorong. Mulai. Ayo, Selu. Ayo, sini. Woi! Abis ose. Seng. Seng, seng mara, Nyong. Senyum sa. Senyum sa, Nyong. Orang blakang. Babak pertama selesai dengan skor sementara 0-0. Sweater. Satu gol 250.000. Bawa ka sini, Selu, bawa tarus. Woi! Mana, eh? Randi. Randi ini baru lari. Randi kenapa? Bagadang sampe pagi-pagi hari. Ujang. Ayo, Selu. Kevin naik, Kevin ke atas. Ayah, kosong tuh. Terus su dengar satu gol 250.000 dong su semangat. Ervin, satu gol 250.000. Dia dengar dia, dia ini otak kurang beres. Kevin. Togel nih, Bos. Wih. Kakak sudah lemas. Minum dulu, kawan. Belakang lawan, selalu belakang. Gol, gol. Belakang dia, belakang. Jang bagitu. Support dia, Selu, support. Selu support, eh. Ah, maju, maju, maju. Orang blakang. Orang blakang. Kevin Tabe. Sapu dia tu. Jangan, Ade. Maju. Lama. Blakang, blakang. Nah, dua. Bogel. Jang baku malawang, tenang. Bogel sama kucing. Bogel kaget bola tuh. Kaget. Bagus saja. Sudut, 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 sudut. Siap, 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 sudut. Jang baku malawang, ah. Ya. Yang lawan ni David ini, ni 11 ni. Robi kaget, wah. Itu yang mana, Kak? Gawang. Gawang. Sakali, sakali, sakali. Ayo. Begitu. Ah. Kasi abis akang skali kartu-kartu bilang saki. Pas. Laju. Laju, laju, laju. Oh, jang tola. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari FC Christy. Keluar nomor punggung 77, Randi, masuk nomor punggung 22, Mir. Iyo, bagaimana telepon cewek malam-malam. Ayo. Pele deng badang. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Scott, keluar nomor 10, Zero, masuk nomor 6, Rio. Istirahat, sayang. Bisa dalam lapangan, Pak. Sedikit orang. Siapa yang... Siapa? Bisa! Bisa, Kevin! Kevin bisa! Samping kanan, Kevin. Samping kanan. Pasti memang begitu. Angkat ini sa. Turung e, turung. 11-0. Satu kali lai ose dapa. Manajer miskin. Bola. Bola lewat. Pelanggaran. Jang palang. Rio jauh, Rio jauh. Wasit, terjadi pergantian pemain dari FJ Christy, keluar nomor 99, Gerald, masuk nomor 55, Joshua. Jangan, tenang, tenang. Naik, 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 naik. Ayo! Kevin, orang blakang! Se delay. Orang blakang sa jang ambe bola. Jang ambe bola. Rio datang, Rio. Ambe ini, Rio. Robi, jang, Robi, Robi. Tenang. Rio tarus, Rio tarus. Tarus, Rio, tarus. Ayo. Sabar, sabar. Biasa. Nggak bola sana. Ya. Sudah, ada wasit, tenang. Bukan se pung urusan. Masih dramatis lagi. Ayo. Penalti. Aman. Kasih. Ayo, jangan. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Dalam lapangan. Kevin, dudu dalam lapangan, dudu dalam lapangan. Dalam lapangan, dalam lapangan. Kalau mau dudu. Jang di luar bagitu. Ayo, kamu manajer, uang habis par bayar kartu. Dudu situ. Aduh, Tuhan. Lama. Heading saja dah. Kas masuk. Habis, habis. Habis, habis. Habis waktu. Ya. Babak kedua berakhir dengan skor akhir 0-0. Pertandingan akan dilanjutkan dengan babak lanjut nanti.